kuti nkulu yakufuna chani kalani Tom Mutharika. Anyway, ma statement yake amene akuyankhulawa zonse zimene akukambazi iye ndi m'bale wako wa Peter Mutharika. Iniwo mukamuona bwinobwino mukakhala phe nkulingalira mukuona kuti nkuluyo akufuna chani kwenikweni. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Nchifukwa chake ndajoyina Malawi Congress Party. Nkuteka kuti mwango tsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Khalani pomwe. Ndi program yathu ya lero ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi Alinafe Mlamba ndipo lero tikucheza ndi Akarani Tom Mutharika amene watu akuti ndi m'bale wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika. Tangotifotokozerani mukunena kuti mwachoka ku chipani chimenechi chifukwa chokuti madya mwandimu okwanira komanso history yanu imene mufotokozera kusonyeza kuti palibe mgwirizano weniweni pakati pa inu ndi achimwene anu Peter Mutharika. Kulowa chipani chimenechi simukuona kuti kusonyeza ndithu kuti ngati pachibale ndino anthu osamvetsetsana. Pamafunika contact and dialogue. Contact and dialogue imathandiza anthu kupeza way forward. Koma ungoti chifukwa wina wampeza ndika mistake pang'ono kapena wamuna kusauka nikuti I don't want to see him azinditalikira zimavuta sizimanga patali. Tikati tizisankha chisanzo cha munthu wophunzira kwambiri uja kamuzu machita contact and dialogue tikati tiziona way forward yabwino. Chifukwa anthu simmasemphana ya bimayenda bwino zinthu zimayenda tawa. Koma chifukwa kuti wina wasauka kapena wina wache alibe klasi yoti angayandikane ndine makankha basino khala kuti eni wachewo aziwana mmenemo ineyo ndikhale choncho kuvutikidwa. Ndizosabisa ponena kuti anthu akubanja la kwa Mutharika sagwirizana naye ndi chipani cha MCP. Pamene mwalo wa chipanichi simukuona kuti ubale wanu ndi azibale anu soonekera. Azibale anga ambiri akondwera. Maninga ndi mmene mavutikira. Maninga nikapempha chithandizo sisi mamveka. Ena ambiri asangalala. Ambiri akusangalala. Akusangalala ifanya. Chivoti basi ndasankha chisankho changa kuti mwina mwache zanga ziyesa kupepukidwa. Nemunena kuti azibale anu akwa Mutharika. Akusangalala kuti mwalo wa chipani cha MCP. Why not? Kwa basi. Ena iwonde amenewa achibale anga kwati kuchisokako azichemwali ena ziphanga akusangalala kwambiri. Pamene tembekeza kuti anthu amene waso pali kuthekera kuti athakusiya chipani cha DPP ndi kulowa MCP. Yeah, si onse ati ali mchipani hayi. Chibale cho ndi apo, chipani cho chili uko. Chipani chiyendesedwa ndi chipani omwewo koma akuchibale tangukhala. Ngati afuna kuthandiza makuthandiza kuti anthu akumuzi. Koma sikuti onse ndi achipani kuti basi choti ndi wachibale nkhala DPP kapena basi akhala kuti ndi chipani chomwe cha DPP chifuna kuti mkulu wathu ali kuchipani chimwe kapena kuendesa chipani chimecho. Ayi, sizili choncho. Ndiye pamene mmene mwafotokozerana. Kalata imene chipani cha DPP inalemba kufotokoza kunena kuti ayi ndi munthu wabodza sinu pachibale ndi Professor Mutharika. Kalata imene mutayilandira uthenga umene munawulandira bwanji? Sinawulandire bwino chifukwa munali boza lokha chifukwa amene amanenayo simbale wanga sindimudziwa. Akanakhala chibale bolani koma iye sindimudziwa. Iyeyo anangolembedwa ntchito yongoendesa za ujene za chipani cha ukonko. Osati kuchibale ayi kuchibale kulibeko ndipo sindimudziwa ndipo iyenso sandidziwa. Anthu ena unena kuti ndinu adyera chifukwa chake mukusiya DPP ukalowa MCP. Ndadira chani kwa munthu. Dira lachira chani imene nasankha. Munthu ndilibe gali moto ndilibe chani makaso omwe olimira amene ofeteleza chimene ndilibe sinapate ndira lache nditenga kuti. Muli ndi malingaliro ofuna kudzakhala kapena kulowa ndali.
ndaona bwino ndilowa monga Congress Party ndilowa MCP kwa basi chifukwa mfundo zake zimandigwira. Inuyo pamene mulilipa muona kuti phindu lanu ku MCP ndilotani? Labwino 100% labwino ndilo lowalanso phindu lowala labwino. Inuyo mupereka phindu lotani ku chipani chimenechi? Ndiziyesesa kupanga zanga zimene ngapange kupereka konsonanezo mwina maganizo kapena nzeru ndizipereka ku MCP zikhale chonchi ziyende chonchi. Kusonyeza kuti mukufuna kapena tinene kuti muli ndi malingaliro opeza udindo kudzera mu chipani cha MCP? Udindo sikweni. Ayi. Sindifuna udindo. Chimene mufuna nditani? Basi ndingofuna basi zingoenda nawo limodzi monga mmene machitira. Mfundo za president amene wakuendesa MCP yo zimandigwira kwambiri. Ni munthu wabwino ndiwomvesesa. Ndipo ndikumusangalalira naye kwambiri chifukwa ndiwomvesesa sali ujeni sali wosankhe kuzisankha iyayi. Sazikondanso iyayi. Panthawi imene Malemu Bingu Mutharika ankakhazikitsa chipani cha DPP munali kuti? Nali mozenso. Munatenga gawo lotani kukhazikitsa chipani chimenechi? Nathandiza kuti paka naikidwa chimanga chifukwa malo amadi chimanga kwambiri muike chimanga madera onse monga north, central, east ndi south muike muzimanga ndiye chimanga chinaikidwa chichi. Chimanga chimene chinaikidwa pa mbendera ya amene anali maganizo anu ndi umbono ulipo alipo amene anganene kuti iyayi izizi ndizoona contribution ya bambawa inali yoteri pa nthawi imene chipani chinkakhazikitsidwa. Dr. Kenneth Kaleng'oma akuziwa bwino amene janso ndi amene anatenga mbali yayikulu kuthandiza zimene zijazo. Dr. Kenneth Kaleng'oma amene ali Minister of Energy pakali pano kaya mining and energy chani amene yoyo akuziwa bwino. Umboni wanga ndi amene. Ngakhale kusonkhano kulimbuli na titapanga naima anane naso to napangisa ndine ndi amene ndipo ndinavomereza aliyense namva. Malemu Bingu ali moyo munkakumana nawo kupatulako kubwera kumene anabwera kumaliro anzukulu wanu? Kwambiri. Bingu anali munthu wabwino kwambiri fasa akazikonda. Tinasemphanapo ulendo umodzi mwezi wa August 2007. Titasemphana chifukwa cha zochitika ine nacho kwa muziko lino kupita ku South Africa kuti ndikagulise nyumba yanga. Nitafika ku Cape Town kumeneko. Nitafika mu Johannesburg. Nafuna kuti ndipite ku Park Station ndikadule tikiti ya train. Mazulu ache ma 5 koloko ndikwele train nzipita ku Cape Town. Soka ilo nakomana ndi Zimbabwe. Zinanitengera ndalama zonse pondiopseza ndi mfuti. Ndalama zonse anatenga. Mind you monga ndanena ndikachoka kumalawi kuno titasemphana ndi kuwanga Bingu. Koma zitachitika zimene zija nathamangira ku Pretoria kumene kunali likulu ujeni kunali High Commission ya Malawi kumeneko anali Mai Agrina Musa anali kazembe wache kumene kucha. Mai Agrina Musa anandilandira kwambiri. Agrina Musa anandilandira kwambiri alidikira ndafusa bwana. Ndiye anayimbira. Nthawi imene ali kujeni kulamba achewa akulamba unali mwezi wa August anali kwa kulamba chigawo cha pakati ku Zambia. Ndiye atamva Malemu Bingu sana erengere kuti tinasemphana nangoza kuti amene ndi mphanga. Anamuuza Mai Agrina Musa, maiwe mutenga amene azigona kunyumba kwako. Azigona kunyumba kwako mpase rumu ina achemene muli TV muli chani azidi ya kumene ko chani akafuna kuzienda uzimpasa 2000 rand. Ndiye azitenga gari moto yako. Inali liti nthawi imene? Inali 2007 mwezi wa August. Akafuna kuenda uike azitenga gari moto yako imene waendea ndipo zikambendera. Akwere menemo akazungulie Pretoria mo kafuna gule chani abwere azikhala menanga khalire poza maliza akati watakucheza
mmene angachezere khatha 2 weeks ka 3 weeks ka 4 weeks mmene angachezere mutenge mukwezeke ndege mmene kwanapita bypass koma mukwezeke pa ndege azibwera. Malemu Biengu anasiyana. Ana mumalumikizana nawo. Pali Tapiwa, pali Duwa, pali Madaliso. Kwambiri Madaliso timaziwana kwambiri. Koma anandizira nthawi imene malemu mkulu wanga malemu la Bingu wa Mutharika atamwalira. Kusanjika kuja sinalole kuti asilikali Malawi Defense aziyang'anira casket ya mkulu wanga ine makhali ya pompo. Mama wani masana, mama wani maso for 3 days ndikuyang'anira casket. Ndiye timapita limozi makadi andi Madaliso ja. My father was not very good at explaining. Sama tilongosolera zaini koma ndakuziwani tukhala kumeno. Kodi munthu asali mbale wanga ningapita kachezi yako kafungatia mali wazi. Koma anapofika tsiku la lero. Anawa mumalumikizana nawo. Mumalumikizana nawo koma sindaona. Monga Duwa makoma anaye koma masiku ano andisokera khala kuti ali kwanda atapo nimapita macheza nawo bwino koma kuli wonso pano sindizi wako. Munesa kwadandaulira kunena kuti yayi. Akundikana atu kunena kuti sine mbale wako. Yeah. Sina hauze zimenezo. Banali bechifacho wansiyana amenazo. Sipano wente nkulu. Ndizauza naje za nkulu. Yeah, sizoona. Komano kupita chitsogolo atati Professor Arthur Peter Mutharika. Akanitsitsa ndithu kunena kuti amene sindikumudziwa simbali wanga. Muchita kuchani? Basi Mulungu yekha ndiye amanga werusa. Mulungu yekha ndiye amene sikumwamba kuli iye mwini wache. Iye ndiye amene amaziwa. Nthawi ina wina anandiuza musiye msakhale Mutharika ndati ndikhale ndani ali mukhale Tom ndati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom supo ndikasiya ndiye ndipendula ndiye muthandauza chani koma namu kati Tom ndiye Mutharika ndiye Tom. Tathokoza kuti mnali nafe tsiku la lero. Sabuna mai zikomo kwambiri. Pamenepa ndipo pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya NBC Exclusive. Lero timacheza ndi Akarani Tom Mutharika amene ndi mkhawu wa Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Munali ndine Alina Femlamba. Pitirizani kuonera NBC. Mwakoma nonse. Like, share, Malawian cameras, right.